Blackberries, oh. Guys. Blackberries! Ah, like, subscribe! Subscribe. Berries color black. Berries. Rami. Rami kasi. Picture mo na ako. Rami, oh. Rami. Kuhay na sa akin, oh. Guys. Natin mo ano. Dito. Kain. Picture mo ko. Ito. Doon ka. Doon ka, oh, doon. Doon ka ba? Enjoy. Enjoy, guys. Like, subscribe, please. Please. Ito, guys, oh. Berries. Berries, oh. Berries, super rami, oh. Kuha si mama. Kuha si mama, oh. Kuha si mami berries. Ito, mas flower. Flower, guys. Flower. Flower. Wala ba? Marami. Sabi, guys. Maraming kuhin na. Membis. Ito yung berries, mama. Nalapit ko na. Kamay, guys. Guys. Ito yung manok na paano. Mama. Princess kasi, oh. Pangit si Princess yung jilat niya. Subscribe to me. Like, subscribe. Ito si mama. Ano? Sa likod niya. Si Didi, oh. Balik naman. Maulit. Ano, guys? Ito si mama. Ito si mama, guys. Ito si mama. Ito si mama. Ito si mama. Utang. Utang si mama. Nice. Rami. Rami. Rami, guys. Picture mo ko.